Kedamtang Vosik niphai 6 arni, lakha 26 Duarbagori constituency angkang, kedamtang Vosik niphai 6 arni, Diring sub center along kedobom a-doctor rat atum aphan thangnat keparju avepin pen menmen kekajui along Diring arat manghu prongsi amahang chelang prong ansi dokoklo. Lasonsi sorkar ahin pen rat aphan mathaponsi Diring along medical sub center piponlo. Laso along doctor setame pipajirponlo. Kedamtang bang ko-an lone doctor atum kevang setame mesen pensi chedam longlo. Lapen rat aphan chingki chethan tekanglo. Bonta non aphong kevang a-doctor abangke kopi koson pen lone rat aphan thangnat kepachini tekang avepin pen amat katchong hujui. Laso ajok Diring arat atum abangke manghu prong asonsi mandetlo. Non barla chala apor ahut mate keso ke-ong chit ahut lapuson doctor avedet pulote ladak kedo kedukdet arat atum aphan abangke penang an akesung dopo pusi ningjepon. Pini dak nelitum Diring angkang along, Karbi Anglong pen nangkanghon ajok, sorkar pen nangkanghon ajok labangso sub center mate si kechelang avarsai ahem nangkimlo, nangkim pen penang an aningkan lasonsi damlo. Tame penang abang lason non nelitum asapso kasiksak abang langlo. Non apor dak nelitum along kedo nangji doctor mate si kelang ahemphu alangli kopi pen koson pen ne aning ke-oi lone mate koson lone dak nelitum along pen katjuilo. Lasi bangso Diring Medical Sub Center along prapjin pen doctor nangto-ik serak nangpo pusi KAAC Medical asaikam kelang EM Surjya Rongphar lapen local MAC mate EM Richard Tokbi aphan Diring arat atum kachiningri padopon. EM mate kopilo, medical EM akehai Surjya Rongphar aphan tame alangliphan tame chiningrilo. Prapjin pen non kedamtang a-doctor mat le pachevangji lapen akaprek a-doctor le pavangji pu tame nelitum prapjin pen akenangsot lo ladak doctor abangke. Athe nelitum ladak doctor jongsi ave pute akaprek kelangji aphan abangke a-chance ave mate avarsai ave. Apotsi la prapjin pen labangso doctor nangkahumriji aphan abangke nelitum rat hoi pen chiningrilo, lahelo pini nelitum rat pen kachiningripon. News report, Karbi Anglong Live.